Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg nrog rau tsoom saib mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab tau txais nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau kuv nyob rau hnub no. Ntawm no kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus yog hnub tim 5 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021. Kuv kuj rov qab npaj thiab tshawb nrhiav tau li ib tsab xov xwm tseem ceeb muaj nuj nqis hais txog sab teb chaws Amelikas lawv kuj tau tso 100 tawm lub dav hlau ya tuaj los mus tshwm sim nyob rau South China Sea ntawm sab teb chaws Taiwan thiab Suav sib npuab, ua rau sab teb chaws Suav teb poob plig tag rau hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau los no lawm. Yog li ntawd kuv yuav rov muab cov ntaub ntawv xov xwm no tuaj tshaj txhais txog rau saum peb tsoom kwv tij Hmoob cov lus tuaj pub rau sawv daws los saib thiab mloog ua ke. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau koom pib thiab mloog xov xwm nrog rau kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus. Tsab xov xwm hnub no kuv tau muab tshaj raws li ntawm Breaking News lawv kuj tau muab tshaj tawm rau hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau los no, thaum lub sij hawm 3 moos yav tsaus ntuj ntawd. Nyob rau ntawm tsab ntaub ntawv xov xwm no tau tshaj tseg meej hais tias, nyob rau hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau los no, nyob rau ntawm sab teb chaws Suav teb tsoom tub rog lawv tau tshaj tawm, lawv pom txog rau ntawm 100 tawm lub dav hlau ya yuj saum nruab ntug nyob rau sab teb chaws Taiwan thiab Suav sib npuab hauv hiav txwv. Tsis tas li ntawd xwb, 100 lub dav hlau saum nruab ntug no tseem tau ya tuaj los mus dhau rau ntawm feem cua tshuam sab teb chaws Suav teb thiab Taiwan no los mus rau sab teb chaws Yiv Pooj li ntawm ntau lwm nyob rau saum nruab ntug, ua rau ntawm ib tsoom tub rog Suav lawv nyob rau hiav txwv tswj kav ntawm cheeb ciam sib npuab los mus rau sab teb chaws Taiwan no yeej muaj txog txoj kev txhawj xeeb thiab ceeb ntshai loj kawg nkaus li. Raws li xov xwm Breaking News lawv kuj tawm sab teb chaws Suav teb yeej hais meej tias cov dav hlau ntawm no yuav tsum yog sab teb chaws Taiwan lawv tau tso yaj yuj tuaj xwb. Tiam sis qhov meej tseeb raws li xov xwm tau tshaj tawm, nyob rau ntawm 100 tawm lub dav hlau lawv tau tso ya tuaj mus rau hiav txwv ntawm sab Taiwan Suav teb thiab mus rau lub teb chaws Yiv Pooj, ces yog cov tub rog Amelikas lawv tau tso ya tuaj los mus. Hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau los no ntawm sab teb chaws Amelikas, nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas cov tub rog txhob txwm tso 100 tawm lub dav hlau no ya tuaj ua ntu zus tshwm sim nyob rau South China Sea hiav txwv ntawm Suav thiab Taiwan sib npuab no. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hnub tim 3 ntawm no tsoom tub rog Suav twb tau tsav 100 tawm lub dav hlau no ya tuaj los mus tshwm sim rau hauv hiav txwv. Lawv tsis yog tias tuaj mus ncaj qha los mus rau hauv lub teb chaws Taiwan, lawv tau tuaj mus dhau kiag rau ntawm hiav txwv nruab ntug Taiwan thiab Suav mus ncaj qha los rau tim lub teb chaws Yiv Pooj. Nyob rau ntawm lub teb chaws Yiv Pooj lawv kuj tau tuaj ya li ntau lwm saum nruab ntug, tiam sis cov dav hlau 100 tawm lub no ho tsis nqis nyob rau ntawm sab teb chaws Yiv Pooj. Lawv los mus ya ntau lwm rau saum nruab ntug ntawm sab teb chaws Suav thiab lub teb chaws Taiwan sib npuab 100 ncig hauv hiav txwv ntawm no li ntau zaus, ua rau ntawm ib tsoom tub rog Suav muaj txog txoj kev ceeb ntshai txhawj xeeb loj kawg nkaus li. Nyob thaum kawg cov tub rog Suav lawv twb pom tau hais tias cov dav hlau 100 tawm lub ntawm no tau ya yuj tag tsam li ntawm 4 xuab moos nkaus nyob rau hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau no lawm. Ces cov dav hlau ntawm no tau nqis tag nrho los nyob rau hauv hiav txwv ntawm sab teb chaws Taiwan li nruab ntej, muaj txog rau ntawm ntau lub nkoj yog cov hom nkoj muaj tshav nqis ris dav hlau ua ntu zus. Lub sij hawm ntev niaj ntau hnub dhau los no, nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas thiab ntau lub teb chaws lawv kuj tau muaj kev koom tes tuaj pab nrog rau Taiwan tiv thaiv Suav nyob rau hiav txwv. Tsoom tub rog Amelikas thiab cov teb chaws sab nraud lawv txawm tuaj xa txog rau ntawm tub rog thiab tej khoom siv riam phom mus rau ntawm nkoj dav hlau pob tsheb tes tuaj mus tau ntau kawg nkaus li, txawm nyob rau hauv sab teb chaws Taiwan. Tiam sis kuj tsis tau muaj ib hnub twg cov tub rog ntawm no lawv yuav lam tau lam tso tej dav hlau los mus ya tau ntau kawg nkaus xws li hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau no. Ntawm qhov xwm txheej sab teb chaws Amelikas cov tub rog tso 100 tawm lub dav hlau no ya tuaj mus ua ntu zus hem nrog rau sab teb chaws Suav teb nyob rau saum nruab ntug. Mas nyob rau zaum no ntawm 100 tawm lub dav hlau sab teb chaws Amelikas cov tub rog lawv tau tso tuaj los mus yog txhob txwm tso tuaj mus soj ntsuam thiab ya ua ntu zus saum nruab ntug qhia kom sab teb chaws Suav teb tau paub hais tias sab teb chaws Amelikas lawv yeej siv tag nrho 100 tsav yam tej khoom siv riam phom yam txaus ntshai kawg nkaus li tuaj los mus pab yuav tsum tiv thaiv tau sab teb chaws Suav teb lub sij hawm txuas ntxiv mus yav tom ntej no xwb. Ntaub ntawv tau tshaj tawm hais txog rau sab teb chaws Yiv Pooj los lawv yeej tsis paub hais tias cov dav hlau ntawm sab teb chaws Amelikas lawv tau tso ya tuaj no puas yog Amelikas lawv cov tub rog tso ya tuaj thiab. Vim tias lub sij hawm cov tub rog Amelikas lawv tsav cov dav hlau no ya tuaj mus dhau rau sab teb chaws Yiv Pooj li feem nruab ntug, sab teb chaws Yiv Pooj twb tsis paub meej tseeb hais tias puas yog Amelikas cov dav hlau li. Thaum kawg lawv twb tau tsav nqis tag nrho los nyob rau ntawm hiav txwv ntawm ntau lub nkoj sab teb chaws Taiwan tos txais nyob rau hauv plav dig hiav txwv ntawm no lawm. Tsoom tub rog Yiv Pooj lawv mam li paub txog hais tias cov dav hlau ya yuj saum nruab nrog no yog cov tub rog Amelikas lawv tau tsov thiab cav ya tuaj xwb. Raws li ntaub ntawv xov xwm tau tshaj tawm tam sim no, Amelikas thiab ntau lub teb chaws lawv tau muaj txog ntawm txoj tej tub rog pob tsheb nyob hoom mus rau ntawm nkoj thiab mus rau tej khoom siv riam phom loj txhij txhua ntau kawg nkaus li nyob rau ntawm hauv lub teb chaws Taiwan ntawm no lawm. Yog tias tsoom tub rog nyob rau sab teb chaws twg lawv muaj peev xwm los mus tua nrog rau ntawm tej khoom siv riam phom ua ntu zus, twv nrog rau sab teb chaws Suav teb ces yeej meem los siv tau tej khoom siv riam phom ywj siab tsis muaj txog rau ntawm ib txoj kev txwv txiav twg nrog rau ntawm ntau lub teb chaws thiab tsis hais yog sab Amelikas lossis yog lub teb chaws Taiwan ntawm no. Raws li tej ntaub ntawv tau tshaj tawm tau tus nom tus tswv nyob rau hauv sab teb chaws Yiv Pooj, lawv yeej tsis pom zoo lub teb chaws Yiv Pooj ntawm no yuav tuaj los mus pab nrog rau sab teb chaws Taiwan tawm tsam tiv thaiv Suav thiab. Tiam sis Yiv Pooj kuj yog ib lub teb chaws me ho tsis muaj peev xwm tawm tsam Suav nyob rau hauv hiav txwv thiab mus rau ntawm tej kev sib txeeb ciam dej ciam av nyob rau ob sab teb chaws ntawm no. Yuav tsum tuaj pab nrog rau ntawm sab teb chaws Taiwan ntawm no tiv thaiv nrog rau sab teb chaws Suav teb thiab ua kwv tij kwv npawg koom tes nrog rau Amelikas nyob rau ntawm lub koom haum UN thiab ntau lub teb chaws, lawv thiaj yuav tau pab sawv cev tawm tsam nrog rau ntawm sab teb chaws Suav teb nyob rau cheeb tsam ntawm Yiv Pooj thiab Suav txoj kev sib txeeb sib txhav nyob rau hiav txwv thiab pem tej toj roob hauv pes ua ntu zus los. Txuas ntxiv xov xwm kuj tau tshaj tawm meej nyob rau hnub tim 4 ntawm tsoom tub rog Suav lawv pom tau 100 tawm lub dav hlau ya tuaj saum nruab ntug ua rau lawv muaj txog txoj kev poob plig tas. Nyob rau ntawm ib tsoom tub rog Suav lawv tau tso txog li ntawm ntau tus tub rog thiab cov pob tsheb coj los mus lam tau lam tua tej mos txwv foob pob hluav taws nyob rau cheeb tsam ntawm uas tias sib npuab los mus rau hiav txwv sab teb chaws Taiwan, muaj txog li ntawm ib tsoom tub rog txawv teb chaws tuaj pab nrog rau Taiwan tawm tsam tiv thaiv Suav. Tso cov tub rog Suav ntawm no lam tau lam tua tej khoom siv riam phom mos txwv tawm ua ntu zus poob plig poog nyob rau cheeb tsam sib ze los mus rau ntawm tsoom tub rog hauv hiav txwv sab teb chaws Taiwan, ua rau ntawm cov tub rog Taiwan thiab tub rog txawv teb chaws lawv yeej muaj txog txoj kev txhawj xeeb kawg nkaus li thiab. Vim lub sij hawm cov mos txwv ntawm sab teb chaws Suav teb lawv twb tau tuaj cov dav hlau 100 tawm lub ntawm tsoom tub rog Amelikas, lawv ho tsis tau tso los mus poob tsaws nrog rau ntawm cov nkoj nyob rau hiav txwv lub teb chaws Taiwan ntawm no. Ua rau ib tsoom tub rog Taiwan thiab cov teb chaws lawv muaj tub rog tuaj txawm nyob rau hauv sab teb chaws Taiwan, lawv yeej tsis paub txog qhov xwm txheej 100 tawm lub dav hlau ntawm sab teb chaws Amelikas tso ya yug tuaj los mus zaum no, yog sab teb chaws Suav lawv muaj txog txoj kev txhawj xeeb thiab txhob txwm tso cov mos txwv foob pob hluav taws thiab tej khoom siv riam phom lam tau lam tua li no coj los mus twv nrog rau ntawm 100 tawm lub dav hlau nyob rau saum nruab ntug, yog cov tub rog Amelikas lawv tab tom tswj kav. Txuas ntxiv xov xwm tau tshaj tawm lub sij hawm tam sim no nyob rau hauv sab teb chaws Taiwan hiav txwv kub ntxhov kawg nkaus li. Txhua hnub txhua hmo ntawm tsoom tub rog Amelikas thiab nrog rau ntawm cov tub rog txawv teb chaws, lawv yeej sib koom tes ua rog sib xyaum sib tua loj kawg nkaus li. Nyob rau cheeb tsam ntawm no sub phom nrov ua ntu zus txhua hnub xwb, ua rau kom sab teb chaws Suav teb tau paub tseg hais tias lub teb chaws Taiwan ntawm no yeej tsis yog ib lub teb chaws dog dig kawg li. Yuav txeeb kom tau lub teb chaws Taiwan tsis yog ib qho yooj yim. Cov tub rog nyob txawv teb chaws txawm hais tias tsis yog lawv lub teb lub chaw los lawv yeej txaus siab tau tuaj sawv cev pab nrog rau Taiwan tawm tsam tiv thaiv Suav thiab. Suav teb yuav tau tawm tsam txeeb lub teb chaws Taiwan ntawm no, yuav tsum ua zoo saib thiab ua zoo xav kom meej tseeb tso. Nyob tsam ho tua tsis yeej nrog rau ntawm cov teb chaws no, ces yuav raug cov teb chaws ntawm no tawm tsam rov qab tua los mus, ua rau ntawm sab teb chaws Suav teb ho yuav poob teb poob chaw txog li ntawm ntau lub xeev nyob rau sab qab teb, sib npuab los mus rau ntawm lub teb chaws Taiwan no ua ntu zus tuaj thiab. Yog li ntawd tej kev plaub ntug kub ntxhov tau tshwm sim hais txog 100 tawm lub dav hlau ntawm tsoom tub rog Amelikas lawv tau tso ya yuj tuaj los mus ua rau sab teb chaws Suav teb muaj txog txoj kev poob plig tag nrho hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau los no. Kuv tsuas muab tshaj txhais raws li ntawm xov xwm ntaub ntawv tau tshaj tawm rau saum huab cua tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus saib mloog xwb. Hmo ntu twg kuv tshaj tau tsis meej txhais tau tsis txhua, nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab cov clip video kom kuv tau paub txog kuv mam rov qab mus tshawb nrhiav dua nqa tuaj tshaj txhais pub rau peb txhua leej txhua tus rov los saib thiab mloog txuas ntxiv mus li yav tom ntej.